की खोंगचत तरामना उकफम थोकते प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना सेप्टेम्बर 18 मणिपुर लाकनी हारिबसी वाहन थोकलेती अमसुंग तरामना उकफम थोकते हाइना कुकी लिबरेशन आर्मी लेट खोलुन गी इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी सेक्रेटरी जलाइमांग कुकी ना थादोरक चेरोल अमना हाइरी चेरोल असिना मखा ताना हारिबना 1993 दा एनएशियन आईएम ना अंगांग यावना कुकी लिसिंग अमगी मथक्ता हातखिबा थमोई काइनिंगाई ओइबा थौदो अदुगी जस्टिस हौजिक फावो फंगबा ngamdri थौदोकसिंग अदुगी मतंगदा प्राइम मिनिस्टर ना हौजिक फावो तुमिना लैसिली अखोइना पामलिबदी जस्टिस अदुनी माग लाकपा अदु नते हाइना फोंदोरकली कुकी जो मियांग या पाम मतुंग इन्ना लेजिस्लेचर लैबा यूनियन टेरिटोरी गी डिमांड अहोंग बलैते यूपीएफ केएनओ सेंटर का सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन सु एग्रीमेंट खुएक पिनरबसु कुकी जो मियांग या पाम मतुंग इन्ना लेजिस्लेचर लैबा यूनियन टेरिटोरी गी डिमांड अहोंग बलैते हाइना लालौलुब यूपीएफ अमसुंग केएनओ ना फोंदोरकली सेंटर मणिपुर लैंगा कसु एग्रीमेंट खुएक पिनखिबा कुकी लालौलुब यूनाइटेड पीपल फ्रंट यूपीएफ अमसुंग कुकी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन केएनओ गपुन्ना थादोरखिबा चेरोल असिना हाइरिबदी इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन गी मखादा यानरबा पॉलिटिकल सेटलमेंट अमा पुरकनबा लंबी यातपा ओइना खुएक पिनखिबसु एग्रीमेंट गी मतुंग इना मवोंग मरिल नाइबा अमसुंग अकंगनबा मतम अमगी मनुंगदा नाकल अहुमगी ओइबा वरी सानबगी चपचाबा फिरेफ लै हाइरी चेरोल असिना हाई स्टेट अमगी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की मतंगदा पल्लदुना चेरोल असिदा हाई स्टेट अमगी लैरिबा टेरिटोरियल इंटीग्रिटी नत्रगा यूनिलेटरल एडमिनिस्ट्रेटिव ओइना स्टेट अदुगी बाउंड्री सेमदोक सादोकपा हाइबसी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की आर्टिकल 13 अमसुंग 368 ता पार्लियामेंट ना थबक पाइखटपा ngambagi शक्ति यावरी अमरम नेशनल हाईवे नंबर 2 इम्फाल दिमापुर लंबी की मतंग दा पल्लदुना नेशनल हाईवे असे कुकी जो मियाम ना कैदौनुंग दा थिंगजिनखिदे केजेसिना अपील तौखिबा वाफम दि लंबी असे की कांगपुपी डिस्ट्रिक्ट की सरुकता सेंट्रल सिक्योरिटी फोर्स दा कोऑपरेशन पिदुना तंगाई फदबा पोलम सिंगनिंग थिना पुथोक पुसिन याहन बाहाइबनी बफर जोन फाउदुना मिते अमसुंग कुकी जोगी मियाम अथिंगबा लैतेना चथोक चसिन तौबगी वाफम लैते हाईवे सिंगाक सेन बाहाइबसी इंडिया लैंगा अमसुंग डिप्लॉय तौरिबा फोर्स की थौदांगनी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की मखादा लेजिस्लेचर लैबा यूनियन टेरिटोरी अमगी दमक पॉलिटिकल डायलॉग चथबदा कुकी जो मियाम यानिंगबा पांबा अदुदा यूपीएफ अमसुंग केएनओ न लैगनी सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन की डिमांड हंदोकपा लैते हाइरी कुकी खुलाई पाइबसिंग खुयेक पिनदुना सु चाही अमा सांगदोखिबा असि मणिपुर मियाम अपंगबसिबो ओइना थोकले महेश्वर कुकी मिलिटेंट सिंगना चथरिबा अनलॉफुल ओइबा थबक सिंग थिंगनबा मखोइगी मथक्ता पानबा याबा लो अमता लैत्रबरा मधु नत्रगा मखोइ ngak senaba thokiba special law ama semlabra haina RPI athwalegi national secretary su oiriba manipur state committee ki president Maheshwor thongnawjamna phongdokre ministry of home affairs amasung kuki khulai paiba singa anauba su agreement ki khuek pina khiba siga mari lainana Maheshwor thongnawjamna thadorakpa video release amada wafam asi mangna haikibani video release aduda mangna hai ministry of home affairs UPF KNO amasung manipur lenga ke official singa agreement ama sign tawna khiba sida manipur miyam apangba siba oina thoklei एग्रीमेंट असिगा मरी लेना मिनिस्ट्री की माइकई थादोरको प्रेस स्टेटमेंट मणिपुर की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी सोहनदबा अमसुंग नेशनल हाईवे नंबर 2 हांगदोकपा हाइबा वाफमदा हाईलाइट तौरगा मियामदा हरावबा पोहनखी अदुगा थंगनबा मिकुपता एग्रीमेंट अदुदा मरोइबा थौदांग लौरिबा कुकी जो काउंसिल ना थोलकपा चेरोलदा नेशनल हाईवे असि हानादगी अथिंगबा थमखिबना नौना हांगदोकनी हाइबा वाफम असि चनरे हाइरकले मसिदसु नतना कुकी अमसुंग मैतेगी मरकता थमलंबा बफर जोन अदुमक लैगनी हाइबा वाफम फोंदोरकली मसीना हाइनिंगलिबा वाफम दि हाईवे असिदा मैतेग चटपा यारोय हाइबनी असुमना कॉन्स्टिट्यूशन की वांगमदा थबक तौरिबा कुकी मिलिटेंट अमसुंग लैरिबा लुपसिंग की मथक्ता पानबे याबा लो अमता लैतरब्रा नत्रगा मखोय सिंगाक सेनबा कॉन्स्टिट्यूशन दा तोखाइबा लो अमा सेमदुना लैख्रब्रा हाइना वहंग हंगखी महांगना मखाता नहाई कुकी जो काउंसिल गी चेरोल अदुना पल्लिबा यामना मरोइबा वाफम अमना सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन नत्रगा तुंग कोइना तंगदु लैताबा लैबगी वरी लैते हाइना सुमायेक सिंगना पल्ली पुमनम असी येंगलगा मिनिस्ट्री अमसुंग कुकी सिंगी मरक हंदक सानाखिबा वरी अमसुंग पिनखिबा एग्रीमेंट असी करी करम मखलगी एग्रीमेंट नो हाइबा अदु चावना चममनबा अमा पोखले एग्रीमेंट असिदा अनौबा ग्राउंड रूल सेमले हाइजिलगा हानादगी ग्राउंड रूल थुवाइदुना लेरकलबा कुकी मिलिटेंट सिंग नौनसु तौनरे अदुगा यानरे हाइबा वाफम सिंग असिना चाहिए नदुना मियाम अपंगबसिबो ओइना थोकले एग्रीमेंट असिदा यानरे हाइदुना मिनिस्ट्री ना थोलखिबा चेरोल अमसुंग कुकी की माइकैदगी थोरकलिबा चेरोल अनि असिगी मरकता कंट्राडिक्ट तौदुना लैरिबा सिदा मणिपुर की मियाम मरु ओइना मियाम की मिहुत ओइरिबा एमएलए सिंगना तुमिना लैसिनफम थोक्तबनी हाइखी
Mangna makha tana hai furup masel gi marakta ngangna saknaba natada Manipur gi miyambu usittabagum chatharaliba thaba asida Manipur da leiriba CSO sing political gi leiriba party khudingma amadi mihut sing punsilaga hariba agreement asi chatnaba yaroi haiduna punna lepminnaba matam adu oirabani hauji khuyek pinariba se agreement haibasi ek nate lo nate aduna sign tawnariba party ahum asigi manungda amana yadabada khudakta kakthatpa yaba potni masida ruling opposition thidana leiriba miyangi mihut MLA sing political party singna masa masa gi vote Mangdana bahaydunan tumina laysilaga layba asi mangnaba thabak singumsi haina su mangna makha tana phongdokhi PM lakadawriba si irang laksinaba nate Prime Minister Narendra Modi na Imphal amasung Churachandpurda tungan na chatkadawriba si irang laksinaba nate hena khaibung tanaba khongthangni haina khunrakpam kendragi MLA TS Lokeshwar na ngasi mahaki kendragi manung chanba kaiwi high school campus ta u chara thabagi thoromga mari lainana paumi singna phongdokhre Mangna makha tana haikibada PM na irang asi thamoi sengna loisinba pamlabadi miyamgi mihut oiriba MLA singa hana unaraga wari saba changi MLA sing unaningde hairagana irang asina sokhalaba tongan ba district singda chatlaga miyamna thengnariba awaba sing hakthengna yengsingadabani haiki MHA ga nauna inakiba su agreement gi matungina keno amasung UPF ki kem taruk leiragani Bharat Sarkar ki Ministry of Home Affairs na mapung oibadaita lauduna handak New Delhi da Kuki su militant singa nauna inakiba su agreement gi matung ina Kuki lalulup singa punba umbrella organization oiriba Keno amasung UPF ki oiriba hojik leiriba kem taraga mari sigi mahuta kem taruk punna kem taraga ni thoi leiragani hairi Pausina makha tana haribana agreement adugi matungina nauna hangdokadariba su militant sing adugi camp sing adomi kungna taba jaga sing asiga nakna leiroidabani National Highway amasung ungkhatnariba jaga sing asidagi thaptokna leigadabani Masigi mathakta camp sing adu Myanmar border amasung interstate boundary sing dagi lapna leigadabani su militant sing adugi marakta foreign national yawbra haibadu khangdoknaba Manipur government ki principal secretary home na lead tawba joint monitoring group amana Kedar sing adu verify tawgani loinana Kedar sing adugi mapung phaba list adu maming pokpagi tarik latest photograph amadi makhoigi detail single konana Manipur government na prepare tawgani karigumba verification aduda foreign national sing yawram labadi leader natraga Kedar bu oirabasu listing asidagi lauthokani su militant sing asigi thagi stipend asi lising taruk ni adubu hariba stipend gi senfam asi haukiba chahi 2023 gi May 3 dagi tholakhiba irang asigi matung dagi piduna lakli anauba agreement asigi matung ina joint monitoring group ki inspection da kem thaleramba Kedar sing adu khaktama Aadhaar link thawnariba bank ki account sing aduda masa da pigani Kedar sing adugi photo identity card Manipur police na issue tawgani 2008 ta ihan hanba oina su agreement sign tawnakhiba adugi matung inadi keno amasung UPF ki makhada leriba Kedar masing asi punna lising ani ga chani ni hairi walai thabida Kuki Singna maitai IDP sing sanglak tana bangak senba hokre haukiba chahi 2023 gi May 3 dagi hawrakhiba irang asina maram oiraga Imphal iski dolai thabida leramba maitai gi khul kaya mayum makai thadok tun lanje narakuna relief camp ta leriba sing athubada makhoi gi khul sing aduda amuk hana hongjil lagani haibigi pau tabadagi manak nakpada leiba Kuki khulgi nupi singna Maitai IDP sing sanglakpa thingna bangak senba hokre hairi pausina makha tana haribana Manipur Sarkar gi maikai dagi kanglum ki irang maram oiraga lanje narakhiba more amasung Churachandpur natana atopa khul singi oinadi chahi asigi December fawbagi manungda mapung fana makhoi gi hanagi khul singda hongjinbagi thabak hawragani haina phongdokhibagi matung ina Maitai IDP kharadi makhoi gi hanagi khul singda security ga kanba section tharanga loinena hongjinba hokrabani Makha na dolai thabi khuldagi lanjelakhiba IDP sing adu makhoi gi khul singda hongjinna ba numit kharani gi mamangda Manipur police na kaya toy thokraba yum sing adu samjin sajinna ba yengba laklamki adu bu maitai IDP sing adu khulda laklagani haibi pauta badagi Kuki nupi sing na madu bu thingna ba mafam kaya da famjin duna ngak sen ba hokre haidi PM lakpagi wafam BJP na lauthokpa ngamdribasi mara leire taksabani Bimol Manipur da Prime Minister Narendra Modi lakpagi matangda BJP na chapchaba wafam lauthokpa ngamdribasi Mara leire taksabani haina Inner Manipur Parliamentary Constituency gi MP Dr. Angomcha Bimola koijamna phongdokhre Imphal da ngarang pangthokhiba thoram ama yawba lakhiba MP na paumi singda haiki Manipur da Prime Minister lakani natraga lakloi haiba chapchana khangba ngamdri adubu kanagumba BBIP ama lakani haibadi tare hariba BBIP aduna Prime Minister oiba tarabadi karigi ifongna lauthokpa ngamdribano Thawong asi BJP masana mara leijare haina taksabagi mawongni Kanglupki irang na fibam so alaba Manipur da BJP na amukka hanna chamam na bapohale haina maral siraduna mahak na haiki state asigi mioi ayambana Prime Minister gi mafam da pen da bapokli matam sangna awaba chaitheng mayok na duna laklaba state asigi miyam da Prime Minister na ngakpiu haijafam thui haina sumang na phongdokhi Paumi sing na hangkiba wahang amagi paukhum da MP na haiki kanglupki irang na fibam so alaba amasung mayum makai thadok tuna lanje na riba internally displaced person IDP sing
masa masagi mayumda hanjilhanaba thaurang ama pukchel sengna lawkholaklabadi state asigi miyamna prime minister bu soidana ngakpiba ngamgani kanglup khudingmak ki miyoi singna national highway singda aki khang leitana chathok chasin tawba yahangadabani amasung hawjik thokliba kanglup ki hatna sunaba si kanana amasung kamdawna thoalaklibano haibadu chapchana khangdoklaga matik chaba action lawkhatgadabani haina su inner manipur parliamentary constituency gi mp na phongdokhi Party की खेनाब वाखलोन थादोक्लगा Manipur Legislative Assembly na suspension of operation su agreement withdraw तौनब resolution ama pass तौखी हौजिक Manipur da थोक्लिबा वाथोक असिदा सुगी केडर कया मरुम चेनै हाइना मराल सिनरकबा लैबना फिरम असिगी मतंगदा मपुंग फाना थिगतबा मथौ ताइ हाइनासु मागना फोंदोखी Myanmar macha lising humfuga mariga chahum rom India da आइन gi wangmada changsinkhre en Biren Myanmar dagi Manipur da mitop sing changsil lagliba se ekhoina khangliba si dagi ka hena changsil lamba yabagi chingnaba lei haina hanagi chief minister en Biren nungang ba phongdorakli ngasi mahaki social media account da thagalakhiba post amada United Nations for Refugee gi report palladuna hai haukiba chahi 2021 gi February tha dagi hojik fawbada chawrakna Myanmar macha lising humfuga mariga chahum rom India da ain gi wangmada changsinkhre hairi Masida Myanmar macha lising taruk ka chanipan UNHRC ga loinana New Delhi da register tawkhre official oidaba masing na hena yamnamgani haina mahangna nungnang ba phongdorakli mata masida ikhoina tumina leithokpa yaraktre haiba khangminarasi issue asina ikhoida makhata na chaitheng piraktringai da paikhat payaba thabak sing paikhat hauragani haina phongdorakli no wasu agreement gi matung ina UPF ki camp ani thupse lagani mangana atopa mafam sing da hongdokhragani Haukiba September Mari da Kuki su militant sing Ministry of Home Affairs amasung Manipur Sarkar ahungi marakta tripartite su agreement sign tawnakiba adugi matung ina UPF ki oinadi makhoi gi hana leiramliba camp sing adu nauna hongdok hongjin tawragani aduga keno gi oinadi housingmaki oina makhoi gi hana leiriba camp sing adu hongjok honjin tawbagi phibam amata leitri haina pawgi source amana hairi Pausina makhata na hairibadi Kuki Lalolup sing apunba umbrella organization ama oiriba UPF ki makhada punna Kuki Lalolup nipan lei makhoi apunba kedargi string na lishing amaga yangkai ga mapani aduga atopa Kuki Lalolup sing umbrella organization oiriba keno gi makhada Kuki Lalolup tara lei makhoi apunba kedar sing gi string na chamaga tara ga ni thoini UPF amasung keno gi oina ing 2008 gi Chanarakiba su agreement adugi matung ina leiriba si punna kem taraga marini adobo handak nauna tawnakiba agreement adugi matung ina hana leiramliba sugi kem taraga mari asigi manungda tampaki mitei singna namna tariba jaga sing asida leiriba kem taret amadi chingi jaga singda hongjinduna hana leiriba masing asidagi hanthan ba haina yanakibani Hairiba yanakiba adugi matung ina UPF ki makhada hojik leiriba Samusang Sinai kem asina Kangpokpi district ki cycle police station gi manung chanba Saijangda Navin Nalon kem asina Churachandpur district ki Henglep police station gi manung chanba Golengkot village ta Saleng Mongbum kem asina Churachandpur district ki Sangaikot police station gi manung chanba Tuibai village ta Chalet Harmon kem asina Technopol district ki Sita village ta New Faisat Gilgal amasung Chongkhojau Heref kem ani asin amata oina punsin naraga Churachandpur district ki Henglep police station gi manung chanba New Saikota Thingsat kem asina Kangpokpi district ki Kangchu police station gi manung chanba Karambai fe village ta hongbagal loina na hariba kem asigi maming nauna Langki Joy kem haina maming tholagani Sinung kem Ankhangsu village asina Fairjol district ki Parbung police station gi manung chanba Kangren village ta duga Ngatheljang Inbenager kem asina Kangpokpi gi J Thongkholui village ta honglagani Mount Sinai kem asi thupsilaga hojik leiriba Phaibatang amasung New Tai Court kem ta merge tawragani UPF ki oina paksa na hana leiramba kem sing mafam amada hongdokhiba amasung kem anina thupsin bada yanakraba so hojikma ki oina keno gi leiriba designated kem sing asidi aduma makhata na leikhigani keno gi T Gamnom kem amasung UPF ki Nazaret Baifatang amasung New Tai Court kem ti makhata na leikhigani hairi